Hello, loite ho, nadam jing u hinam? Tuni hin Indonesian horror movie 2016 kum a kirelease The Doll kiti chu ana sei kit tau hite. A film kipat a chun Ron, Hena, Rani kiti ucha thum ho chu ahung kimun. Amaho loi thum hin koiham khat koma achung uva thilsoh khat chu ana sei tauve. Hiche a thilto phat chesa hapta masa chu ahin, amaho ucha thum anu le apa kimupi a ache uva ahung kile lang uva chun kho ana jing tan. Ahung nau lampi a Ron apampot nom jeh a chun gari ana kham tauve. Hiche a Ron aga pampotna a chun thingphung khat jong ana um tan ahi. Hiche thingphung chunga milim khat kikhai chu Ron in amun, chujouva chun amaho ucha thum jong in lang ana kile tauve. Amaho ucha thum in ahung kile uva chun ahet khah lou thil kidang dang chu ahung soh tai. Jan in akot u chu koiham khat in ahin jep tabang a chun aumin, achuti phat in Hena akithoudoh in kot chu ahongdoh in avetan ahile koima amupoi. Hiche pettah anoi langa doli khat ana tou chu Hena in amutan ahi. Hiche doli Rani in amu a chun, koiham khat in surprise gift a eihin peh u hinte atin, doli chu insung langa ana choilut in, alupna a akoma chun a imutsah in, amanu jong ana imu tai. Jingkho ahung vah in Rani in akoma doli a imutsah chu akoma ana um tapon. Rani jong akithodoh a noi langa ahung kumlhah a chun, doli chu table chunga ana tou tan ahi. Akoma doli ana umlou chu Rani hin anaopa Ron bol hinte atin ima ana gelkhoh behseh pon. Doli chu ahin choi kit in a room sung langa alupna chunga chun a imutsah kit tai. Hiche a Rani phat chomkhat mi toh phone a akihou kah a chun lupna chunga doli akoi chu ana mang kit tan, lekha khat vang ana kikoi tai. Lekha a chun akisel te kichem hitin, kei kisel inge, nangin neihol in tin ana kijih tai. Thil kijih Rani in amu a chun akichan Hena avetsah tan ahile, pam langa thil gin aja lhonin amani jong ipi ti ham tin ahung doh lhon tan. Hiche pettah a chun bathroom langa thil gin aja kit lhon tan ahi. Amani uchan bathroom lang agavet kit lhon a chun doli chu ana umin, banga, dampa, hilai mun a hin ka um e tin ana kijih tai. Achutia a u numei teni alunghan lhon phat chun anaopau Ron chu akou lhonin adong lhon tan ahile, Ron in, hiche doli hi janlhah kapampotna muna thingphung chunga kikhai chu ahi e, ipi ti hilai muna hi hung um ham? Ron thusei a u tenin ajah lhon phat in kidang asah lhonin akicha lhon tai. Hiti ahi phat chun Rani in doli chu pam langa dustbin sunga chun aga lehlut tan ahi. Jan a chun akot u akijep tabang a chun ahung um kit tan, Rani le Hena jong ahung potdoh lhonin ahile koima amu lhon poi. Ahin tola lekha khat ana umin, lekha a chun hungin akisel te kichem kit taute tin ana kijih tai. Hiche amu lhon a chun amani ucha jong akicha lhon tan. Chupettah chun anaopa lhon Ron a room sung langa kona apen gin chu aja lhon tan ahi. Achuti phat in a u numei teni jong anaopa lhon room langa ahung lhon tan ahile, Ron akeng chu koiham khat in chemhem a a-at tabang, thilhem in ana khotpeh tabang a chun aum tan. Ron a room sunga chun doli ale mang u jong chu ana um tan ahi. Banga chun dampa, hilai muna hin ka um e tin ana kijih kit tan ahi. Hiche thilsoh amaho ucha thum in ato u chu paranormal investigator Daddy le Laras kiti nu koma chun ana sei tauve. Hiche a chun scene ahung kikhel in Daniel kitipa chu ahung kimu tai. Amapa hi anatohna a kona in lang hung kile ahin, sun nilhum keina atoh alalval jeh a chun gari chunga a imut lhah lam ana hepha tapoi. A imut amang a chun phat chesa aneo lai chu amang mat tan, a insung uva sum le pai dinmun ahahsat val jeh a chun anu in apa le Daniel chu ana dalha lhon tan ahi. Hiche a chun Daniel ahung kinkhang in, aneo lai a hiche thilsoh alunggel nopmo ni pen ahi jeh a chun tuchan hin amang a amangse tabang a chun amumu jing nalai e ti chu hetthei in ana um tai. Daniel in ahung kile a chun naicha a akichenpi ajinu Anna chu ahung kimun. Amanu hin in a um puma sum hol ding ati jeh a chun doli le milim sim ho chu ana bol tan ahi. Sotna kipat a amani jicha in bahar a ana um lhon ahin, hiche ni a chun Daniel in ajinu kipana thei ding tah khat chu ahin seipeh tai. Hiche chu ahile, kanatohna mun a promotion kamu tan, ichenna lhon ding in khat jong kacho tai. Daniel ho atohna mun uva chun gari khat jong free a ana pe tauvin, hiche thil umdan ho jouse Anna'n amu a chun ama dingin amang tobang chu ana hitan ahi. Anna lungtup ho jouse chu Daniel in ana suhbulhit peh tai. Hitia amani jicha in thah a akichonlut lhon a chun, Anna'n adol isip ho chu phaten decoration ana bol tan ahi. Daniel hi construction site na engineer khat ahin, ajing nikhoa natonga ahung na chun anatoh bompi ho ana lunggim tauve. Aumdan chu anatohna mun uva thingphung khat ana um chu koiman ana tan ngam lou dan u ahitai. Daniel agah da a thingphung chung avet a chun doli khat kikhai amutan. Hiti ahi phat chun amapan jong doli kikhai chungchang chu avel a um ho ana dong tan ahile, amahon jong hiti hin ahin seipeh tauve. Hiche thingphung opposite chan a hin in khat ana umin, hiche in sunga cheng inkote jouse chu melse tah le gimnei tah in ana thi uvin, amaho lah chun numei chapang kum 5 khat jong ana jaove. Hiche doli hi amanu a chu hiding ahi. Chapangnu lha ahung lana mi ahin lhep a chun, doli hi mun khat a kakoi uvin ahile, amanu jong thipchan in aumin, aumdan chu doli um umna a hi chapangnu lha jong chu um hidan ahi. Hitia thu kisei ho jouse Daniel in atahsan lou jeh a chun, akhut tah in thingphung chu ana tan tai. Na atoh jou in ahung kile a gari nunglang ahondoh a chun, thingphung chunga kikhai doli chu agari sunga ana um tan ahi. Gari nunglanga hiche doli chu koi in akoi ham ti Daniel chu alungdong tan, doli chu lemang ding ati tan ahile, ipi dinga doli hoi silsel hi kilemang ding ham atin, ajinu Anna'n ahin choilut in insung langa decoration abolna a chun ana koi tai. Hiche jouva Daniel teni a imut lhon, jan kima doli ho kikoina langa glass akegen ajah lhon phat chun, amani jicha jong ahung khang lhon tan ahi. Amani jicha jong ol ol a kitchen langa ahung kumlhah lhon a chun, glass ni tola khi a akeh chu amu lhon tan. Amanin jong jucha ho hinte tin imu dinga chun ana che kit lhon tai. Ajing nikhoa Anna bazar a achena a chun, Niken kitinu le achanu toh chun akisuto tauvin. Jana insunga thilsoh ho jouse chu Niken koma Anna in asei tan ahile, Niken in hiche lampang hi atahsan jeh in, Anna tena chun ahung tai. Niken doli ve dinga ahunga doli amu a chun, atahsa chunga ipi ham khat atin, kichatah a chun Anna koma hiti hin ahin sei tan ahi. Hei, hiche doli hi kichepna dang tobanga mo doli li ahipoi, pam langa lemang gangchal in tin asei tan ahile, Niken chanu Chilia chu ahung lut in doli chu akoh tan, hiche doli khu kaloinu in pam langa hin choidoh in ati e atin. Hiche pettah chun Niken le Anna'n vang Chilia thusei aloinu vang chu ana mu thei lhon poi. Chujouva Niken in achanu chu akipuiyin in langa ana kile lhon tai. Abana jana chun Anna te a doorbell chu Hagin in ahung kisugingin, amanu jong achuti phat in apotdoh in aven ahile koima amupon, lekha khat vang akidalhan. Lekha a chun akiselte kichemte tin ana kijih tan ahi. Lekha a thil jih chu Anna'n Niken chanu hinte tin imacha ana gelkhoh behseh pon. Ajing nikhoa Daniel natonga apotdoh jouva chun, kot ahung kisuging kit in, lekha a janlhah a akijih tobang bang chu ana um kit tai. Hiche amu a Anna'n ginmona khat anei phat chun, Niken chanu Chilia chu phone abolin adong tan ahile, Heni, hiche chu kei bol ahipoi, kaloinu bol ahibouve tin ahin sei tan ahi. Chuni jana Daniel in kahung kile gei ding ahi ati jeh in, Anna chu achanga ana um tan, hiche pettah chun doorbell ahung gingin, amanu jong apotdoh in ave tan ahile, gola a chapang khat in raincoat akeh a adin chu amu tai. Anna'n pam langa chapang ding chu nommo asah jeh in insunga apuilut in, nehthei ho nehsah ding atin akihoulimpi tan ahile, chapangnu amin chu Uchi ahi ti ahin hedoh tan ahi. Hichun Anna'n Niken phone abolin, inmaiya chapang umnu chungchang chu asei tan ahile, Niken in ahin donbut in, tuchan geiya hi na insung uva doli chu nakoi nalai ham atin ahile, hiche pettah Anna'n ahet man lou kah a chun light ahung mit tan ahi. Achuti phat in Anna'n chapang ahin puinu hoilai uma hoilai che hitam ana hetapon. Chupettah a inchung langa thil gin ajah phat na chun, Anna achen ave tan ahile, dolin ama umna lang ahin nge in ana tou tai. Tola um doli Anna'n gah lah ding ati a chun, window ho le kot ho chu amacham in akikhah in, aumdan chu kot ho le window ho anunga chu chapangnu lha ana umdan ahi. Chapangnu Lha in Anna attack abol a akidalpi laitah chun, aphat chan Niken ahungin Anna chu ahung kithopi ahung huhdoh tai. Chapangnu Lha a kona Niken in Anna teni jicha huhdoh ding ati jeh in, amasa a Dolly akikoina thingphung umna langa chun ahung hon tan ahile, thingphung alhuh, amanin jong amu hon phatnin alungdong lheh jeng honin kidang asah hon tan ahi. Achuti phatnin Anna tenin thempu khat ana kou honin, Dolly chunga kin khat ana bol uvin mun khat a ana vuidoh tauve. Hiche jou chun Anna'n thil jouse tila tobanga normal a umdan a chun ana gel tan ahi. Chujouva Anna in ahung kile a chun, aloinu Niken in phone ahin bolin, kachanu Celia kaholmo e tia ahin sei laitah chun, Anna te insunga Celia akichem e ti chu muthei in ana um tai. Anna'n aloinu adonbut in, nachanu ka in uva aume atin, hiche asei chomkhat jouva chun Celia chu aholmo tai. Achuti phatnin Celia hol a ahung hungna a chun, room chombeh khat ahung lhung tan ahi. Hiche room a Anna'n almirah tobang khat thinga kisem akom aphah chun, aloinu Niken in phone ahin bolin, kachanu lupna noi kangkal noiya ana kiselin kamu tai tin ahin sei tai. Hiti ahi phat chun Anna'n, achuti ahile, injoa kamu chu koi ham atin, thudoh nasatah chu akinei tan. Amanu jong almirah tobang kisem kot chu ahongdoh in ahung lut tan ahile, asunga chun janhia Dolly avui u chu ana tou tan ahi. Chupettah Anna'n ahet manlou kah chun achung langa kichat umtah chapang mel khat ahung kichom lhan Anna chu ana sukha in athi ana long tan. Daniel jong aphat cha in ahung lhun, Anna pen gin ajah phat na chun ahung huhdoh tan ahi. Anna ana kiha suhkhah lheh in, chuni jana Anna'n iti jongle imut ding ati teitei vanga chun ana imu thei tapoi. Jankim langa chun kichat umtah awso khat in Anna chu ahin lhem tan, chukit jongle injo langa chapang amunu chu alupna chunga ahung kaldoh tai. Hiche thilsoh hoa kona huhdohna thei dingin aloinu Niken a kona chun paranormal investigator injo langa imunu Laras kitinu chu ana kihoupi hon tan ahi. Hiche Dolly chungchang thu Laras in ajah chun, hiche ho tobang case amasa a ajipa Daddy toh ana tohkhah hon ahijeh in, Anna teni koma nakithopi hon nange tin ana sei tai. Ihet ding khat na chu, Laras ajipa Daddy, hiche Dolly jeh a chu ahinkho ana bei ahi. Tua hi Laras le achanu bou cheng hon ahitai. Anna thusei jouse Laras in ajah chun, kin khat bol ngai ding ahi atin, amanun jong kin a alut ding jouse ahin kichai in, Anna te in langa ahung tan ahi. Chomkhat jouva kin bol tah ding ati jeh uva chun, Dolly chu dining table chunga akoi uvin ana umkol tauve. Kin abolnauva Dolly sunga lut, chapangnu Lha koudoh ding ati vang uva chun, athilbol u khatcha ana phachom tapoi. Laras in Anna teni jicha koma, chapangnu hi tila sangin ahat in, kimoh tha jo jou ponte tia ahin sei jou chan a chun, chapangnu Lha Anna sunga alut in, ajipa Daniel chu tha ding lung ana gel tai. Chapangnu Lha a kona Laras in Anna teni jicha huhdoh ding atia thil ijat ham khat ana bol vanga chun athilbol ho chu ana phachom tapon. Chujouva chapangnu Lha Niken sunga alut jeh in mun sang lai khat a chun akichom lhan ama le ama ana kithat tan ahi. Laras in ipi bol ding hitam tia lungdong tah a aum laitah chun a in lang uva kona phone ahung kibol in, nachanu angol tobang in aum tai tia hung kisei amanun jong ajah jah chun kino changin a in lang u chu ana jon tai. Laras in ahung lhun a chun achanu ima atipon normal ahi. Hiche a kona ihet thei u chu ahile, chapang thilhanu chun Laras in a kona chomkhat beh apotdoh thei jongle atia plan hitia chu ana gon ahitai. Alangkhat a Anna te in a chun bah tampi ahung lengin attack ahin bol tauve. Anna jong kino changin insung langa ana lut in, ajipa Daniel vang insung lang ahung lut theilou jeh a chun pam langa ana um tan ahi. Chomkhat jouva thilha chapangnu Lha chu Anna sunga ana lut tai. Abana ajipa Daniel room sunga ahung lut a chun ajinu chu iham khat tisesu ana um tan. Amapan jong ajinu anailut tan ahile, thilha alut jeh chun amai ana pehpeh tan ahi. Ajipa mai apehlhahpeh avun ho chu Anna in ana ne tai. Hitia ajipa Daniel tha ding ati chu ipi jeh a tha ding agot ham ti chu lungdon aum lheh jeng tan ahi. Hiche pettah chun Laras jong a in uva konin ahung kile in, Anna te in chu ahung lhung kit tan, hiche a chun Anna ana kithopi tai. Anna in jong ipi jeh a hiche thil ho hi soh ham ti ho ana he in, chukit jongle ipi jeh a hiche thil ho hi lhung ham ti ihet thei dingu ahitai. Daniel in phat chesa ageldoh chun akicha lheh jeng tan ahi. Aneo laiya apa in sum aneilou jeh a anu in ana dalhah tobanga chu, amapa jong hi ajinu Anna'n sum le pai aneilou jeh a adalha kha dem tin phat tinin lunggim le lungnommo a chun ana um ji tan ahi. Hiti ahi jeh a chun, jan khat Daniel in aloi ngaitah pa toh in khat lut bol ding ati lhon tai. Hiche insunga chun kum 5 bep numei chapang khat le anu le apa bou chu ana cheng uve. Hiche a numei chapang nun Dolly akichoi a kona hi ama hi koi ham ti chu hetthei in kichen tah in ana um tai. Amanin insunga thil um jouse lut bol ding atia ahung lut lhon a chun chapang nu apa ahung kithouvin amani amu a kona chun apeng tan ahile, Daniel tenin jong ahithei thei in amu chu ana seppeh lhonin insunga thil um jouse ana gu lhon tan ahi. Daniel teni plan chu ahile insunga thil um jouse bou gu ding ti hi ahin, ahivanga chun aloipan jingkho hung vah le police hon imatdoh ihetdoh lhon ding ahitai ati jeh a chun, hiche insunga cheng chapang kihelou ahan kihelou a inkouvin meithal a chun Daniel aloipan ana kaplih tan ahi. Aloipan meithal a akap got jeh a chun, meithal a ana kap got e tin atot tobang a chun atah tobangin meithal a chun adoi tan ahile, aloipa jong chu meichangin ana khan ahinkho ana bei tai. Thil che dan ho jouse chu Daniel plan gon dan ahilou phatnin amapan jong ipi bol ding ham tin alungdong lheh jeng tan. Hiti ahi jeh a chun, chuni jana athilbol lhon ho jouse hi koimacha hetsah louva chun ana um tai. Chubou hilouva ajinu koma kanatohna muna promotion kamu tai tia sum tampi ahin mu ahin choi a in thah akichohna lhon ho jouse jong chu mi koma kona lut abol ahi ti chu ahin hetai. Chukit jongle hiti ho jeh a hi chapang nun Daniel chu tha ding ana got kei chu ahitan ahi. Daniel thusei Laras in ajah a kona chun lunggel khat ahin nei tan. Iham tia chapang nu alha koma chu nathilbol ho jouse kabolkhel tai natia ngaidam nakithum ahile nangni jicha nahuhdoh maithei lhon ahi ati tai. Laras lunggel dan a chun thil umdan ho ana che tapon. Chapang nu lha Daniel sunga alut jou a chun, inchung sangtah a konin akichop lhahsah in Daniel chu ana thatdoh tan ahi. Daniel atha jou a chun chapang nu lha chu alungna achim naipon. Insunga um thil jouse ho le milim kisemthu Dolly ho chu ana suse in Dolly kikoina a chun ana tou tai. Thil umdan ho hiti ahi phat chun Anna in ajipa in chu dalhah a, Laras kitinu in a ahinkho lhum keiya um ding lung ana gelin, ajipa in chu ana dalhan, thusim jong chu hichan hin akichai tan ahi. Tunia Indonesian horror movie 2016 kuma kirelease The Doll kiti ina seiu chu hichan hin akichai tai. Isei sung uva seikhel, seival, seilhinglel aum ahile, ana kihethem toh ana kingaidam to cheh u hitin. Hiti ho tobang thusim ingainom uva ahile subscribe bol lou lai hon subscribe ana bol u hitin, like, share, comment jong ana bol u hite. Thusim hung ki-upload ho ni nga ni gup alhin tengle hype bol ding jong ana heipang pou hite. Abana thusim ngaitah toh ikimuto masang uvin ana damsel sel u hitin. Hiche thusim hi jingkah a nangai ahile jingkah pha, sun a nangai ahile sun pha, jan a nangai ahile mang pha.